awa Xoossappe na Yesuusappe gidira saro inttessa gido. Haga miidiya kataateleti de'iya ubbatuyo awa Xoossaa saro inttessa gido gays. Hachchi gallassan intte sinttan beetiya Deesha Nabi Bereketi geetettays. Xoossaassi gita galatay gido. Goday shene gidiyaba gidikko Xoossay daro maaduwa maaddin hachchi gallassan hagan gaale mino wonggele woosa keettiyanna sarbbisiya moorettiraaro sarbbisiyo giigissana giyogawu kase gallassan alaamaa oykkida Xoossa shene gidin qassi alaamaa oykkidi hagee sarbbisee koyro be'iyode bexaam lo'enna giyogaa. Ha'i Xoossay maaddin daroti bantta ashaaraa shemppissoogaappe denddidaagan ha'i qassi sarbbisiya hagaa keettaa doommida giyogaa. Hagee sarbbisee yawu keexettiyogaa ha'i doommidi zagaara laalida koyro hagaadan keexettis. Koyro yaa gedettaa keexettis ha'i dugettaa simmis giyogaa. Xoossay gita maaduwa maaddiiddi de'ees. Xoossay inttena anjjo. Hagaa ashaaraa shemppissidi woosa keettiyo maaddidaageeti Xoossaa qaalay giiddi hagaadan yaagees. Tinbbite Hagge matsaafan xeelliyo saatiyan hagaadan yaagees. Tasoy mooretti uttin intte keettaabaa loyttireta. Tasoy pacci uttin tasoo puulaa xayin intte keettaa puulayereta. Intte de'uwa puulayereta. Tasoy puulattibeenna shin intte keettaa puulayeetii. Tinbbite Hagge matsaafan yaagees. Hegaappe denddaagan ta intte kiisiya intte damoozaa taani qanggaasi. Huffu gaara punnaas intte bereketiya yaagees. Kattay menna mala kiisee damoozay intteege daakettana mala kiisiya damoozay intteege wodhdhana mala